bendisyon ning misa mabilug a yatu. Daraun ku keka ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Corazon Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Edwin and Beth Kiambao, Fraternity of Saint Francis and Clare, Poor Clare Sisters, Altar Servers, Ministry of Santa Clara, Arsenio Macalintal, Ray and Nitz Bolos, Marilyn Hinco, Emily and Bong Sicat, Zenaida and Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Kenley David, Seng Ocampo, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Jeff Rabadon, Romeo and Tess Lasco, June and Abreta Manlutak, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Rosalinda and Benedict Lagman, Lorly and Robert Kayanan, Lydia Kayanan, Domingo Tayag. For the special intentions of Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita Paule, John Paul Mendoza, Cecilia Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Conrado and Virginia Bisda, Minerva Bisda, Humphrey Heroso, Eric So, Brian Datu, Erickson Ramos, Mark Jim Angeles, Herminio Victor Mendoza Jr., Carla and Noli Guevara, Mark Justin Guevara, Patrick Rivera, Miguel Rivera, Janina Rivera, Josie Hinco, Kenny, Marjirel and Harold Kayanan, Pineda Kapati family, Paulo Lozano, Michael Nulud, A.R. Johnny David, Fernando and Marvin Santiago, Harold, Marjirel and Kenny Kayanan, Jerome Mendoza, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Docos, Anania Claire Docos, Adriano and Christina David, Sherwin David, Reggie Calma, Edgardo Gasa, Corazon Marucot, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Luzviminda Resplendor, Marita Paule, Dr. Leigh Ann and Cheris Yvonne Carolino. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguilos, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Ofstain, Leonelo Wenceslay, Jordana Mesetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Princess Serrano, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Andrea David, Glenda Villar, Elvira Dinhotian, Oscar and Edwin David, Alvin Sharon, Marilu Sibug, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Lucina Taruk, Ervin John Musngi, Luz Culala, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Bitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Edgar Garcia, Manny Gasa, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Mario and Andy, Leng Ramos, Ireneo Canlas, Rhoda Nulud, Teresita Mendoza. For the eternal repose of the soul of Pedro, Emerenciana, Carlos, Ruperto, Carmen, Jarito, Benedicto, Angel, Remedios, Milagros, Miguel, Pasencia, Annie and John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Resting, Carling, Sayong, Berting, Teresita, Dominga, Martin, Gloria, Andri, Inocencio, Glenn, Manuel, Ines, Apolinaria, Edwin, Marcelino, Kayla, Cristel, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Cesar, Alvina, Camila, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Ronnie, Ricky, Ricardo, Maximina, Eleuterio, Placida, Macario, Antonio, Virgilio, Deborah Ann, Neil, Patrick, Lorna, Vicenta, Pinong, Eta, Eduardo, Maria Mañalac, Demetrio, Sarmiento Sr., Antonio, Rosario, Joaquin Jr., Wenceslao, Dominga, Dolores, Jose Boy Gosum, Nicolas Sr., Iluminada, Gliceria, Corazon, Presi, Bernabe, Pasita, Remio, Jose, Maria Corazon, Antolin, George, Milagros, Maria, Efrasinio, Josefina, Emmanuel, Generosa, Manuel, Maria, Amelia, Fredesbinda, Hermoso, Fortunato, Herminihilda, Crisante, Jose David, Rosalina, Maria, Eddie, Simeon, Godofredo, Maria, Antonio, John Paul, Lorenzo, Teodora, Florentino, Abelardo, Narciso, Candido, Andres, Epifania, Rosario, Marina, Melencio, Crescencio, Generoso, Virginia, Pelayo, Cecilia, Ceniza, Remedios, Clara, Alejandro, Rafi, Rosita, Angelo, Alexander, Arnold, Pacifico, Benita, Alfredo Sr., Teresita, Jerry, Alice, Ernesto, Francisca, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Ramon Ricafort, Carmelino, Euloyo. Romeo Balagtas, Florendo Balagtas, Gloria Balagtas, Jacinto Mungcal. Kapasalamatan, Sitio Virgen de los Remedios, Willie Layug, Rolando Flores, Ching Clemente, Antonio Salonga Sr., Juanito Kayanan, Liberty Garcia, Benjamin Kayanan, Jesus and Maria Tayag, George Tayag, Mary Jean Palma, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jeannie and Denden Obidese, Eduardo and Jacqueline Bautista, Magdalena Layug, Leonardo and Remedios del Pilar, Ricky and Olga Giao, Dante and Raquel Dionisio, Nicolas and Nora Reyes, Rodolfo and Del Roque, Jeffrey Roque, Billy Joe Roque, Emiliano Marquez, Carlos Sichon, Corazon Ocampo, Eliseo and Susan Ramos, Nelson and Evangeline David, Ricardo Sr. and Esther Pasia, Jude Arnold and Melody Calzado, Philip and Daisy Nulud, Boyet Sarmiento, Kapitan Dante Sarmiento, Dominga Songco, Reynaldo Bolos, Joey and Joan Bisda, Sara San Antonio, Julieta Salonga, Joe Kayanan, Raul and Edna Gatus, Rex and Robbie Armamento, Arnold Kayanan, Boy Bigyan, Aurelio Sunglao, June and Cecil Bisda, Joey and Mariel Castro, Lauren Gosum, Meli Flores, Donato Anotado, Romeo Jr. and Cindy Garcia, For the safe travel of Pineda family. Birthday blessings of Cora Ocampo, John Mark Kayanan, Jessa Yumul. Para king kaladua da di Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Francisca, Africa, Teofila, Maria, Victoria, Policarpio, Donardo, Danilo, Lusmiminda, Herminio, Pedro, Lorenza, Macario, Juanita, Danilo, Romeo, Maxima, Francisco, Marina, Erlinda, Orlando, Purita, Elpidio, Soledad, Leon, Remy, Pising, Ramon, Rey, Boy, Amor, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remio, Milagros, Antolin, George, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Amado, Crisanto, Basalisa, Conrado, Maria, Darwin, Marvic, Ruben, Eli, Ricardo, Ireneo, Rosalina, Florencia, Roberto, Emerita, Regino, Sky Cali, Alfonso, Celerina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling manalangin king Dios. Pasalamatan ya ing akabyusan ta ne na naman ing milabas a paruminggu. Pasalamat ta king Dios na maski makananu mabie-bie tamu, milalabas tamu, atyu la pa reng familia tamu at ding kaluguran tamu. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, pigkatiwala me kekami ing yatu anting metung a malagung ubasan, paimburisan mi ya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pigkatiwalan mu kami karing kapara ming tau, ban ingatan mi lang mitmung lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pigkatiwala me kekami ing kekang kasalpantayanan, anting metung a tanaman a sukat ming gambulan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Dios, king kakatas-katas. Dios king kakatas-katasan. Kaluguran, ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, adala mi sana karing sabla ing katuliran a dininan nang bie ning lugud mu. Mabiasa ke sanang mirake antimo ing daraptan mu kekami. Ipakit mu kekami ing pakalulu mu, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasa agpang king libru nang Isaias. Paburen yung pagkanta ke ing kakung pakamalan. Metung a kanta tungkul king bie na at king ubas nang mulahan. Ing kakung pakamalan atin yang mulahan a ubasan. King gabun a mataba, king metung a bunduk-bundukan. Serolan na ing gabun at leko na la ding batu. Kaybat, tenam na la ding pekamayap a ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibutnan da at kinulkul ya para king pipapaslan ding kayang ubas. Panenayan na lang lulut ding ubas na, oneng maslam la, ala lang kalupa. Ngeni, king kanakung pakamalan, sabian na, ikayung memalen ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku at ing mulahan kung ubas. Mikulang ku kaya king pamanese ku king mulahan? Obat memunga yang maslam a ubas? Obat e la mayumung ubas ding binunga na? O ini ing daptan ku king mulahan kung ubas. Ilako ku la ding makapadurut nang tanam, at lasakan ke ing bakud, at pabren ding animal ing kanande at pandamusakan. Pabren kung dagul nang dagul ing dikut at suksuk. E ke linisan o gambulan man. Pabren keng mapuput kareng mialiwang suksuk. E ku paintulut dugpa ing uran king mulahan kung ubas. Ing Israel, mulahan a ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na, ila ring tau ning Juda. Asahan na ing karelang daptan, ya ing makatuliran, oneng ing ikit na patayan. Asahan na karela ing dapat lang kayapan, oneng ing pepasari da kabaligtaran at tangis. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Nilwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas, tinabi mu la ring dayuan king sarili rang labuad. At keka yang tenam ing tanaman ubas, miras la ring sanga na king dayat malat, at minangga la pa king ilug maragul. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan, agtalan de bunga. Ing babing dikut, luluban de't pandamusakan, at kakanan de ring aliwang animal ning kaparangan. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu. Ibat banua mung matas, lawan mu kami. Mekeni, at iligtas meng tenam mung ubas. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasakitan. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Kanita kapilan man, e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami, lunusan mu kami, at mangaligtas kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Balen mu lawan, lawan mu Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan, at king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king ayabut ning isip ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios ing kapayapan a ya ning pamanatili king pamangayagum ya pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Katataulian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karing bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud, at mitmung dangal. Tuparan yu king bie yu itang apagaralan yu't tinggap, ing dimdam yu ku at ikit kanaku, at ing Dios a babie kapayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk ding saserdote at ding makatua na ning balen, pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king kayang gabun at bekuran ne. Kinulkul yang pibilian king pipaslan ubas at mitalakad yang metung a tori. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugar. Inyang miras na ing panahun ning pamamupul ubas, tiburan na la ring kayang alipan ban tanggapan da karing kasamak ing kayang dake. Timpalasan da la ring kasamak ring kayang alipan, bitbatan de ing metung, petere ing kadua, at pemasibas de ing katlu. Pasibayu mitubud ya naman aliwa pang alipan ing makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depatan da ring kayang kasamak. Katataulian, tinubud ne karela ing kayang anak, ngana, "Pihung igalang da ne man ing anak ku." Dapot anyang ikit de ding kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, "Iti ya ing talapagmana na ning pakisamakan tamu. Tara, paten taya, ban akua tamu ing bandi na." Anya dekap de, linwal de king tamnanan ubas, at saka re pete. Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak a reta? Nganang kinut nang Jesus karela, "Pihu na lang papate ring mangarawak a taung deta," ngarang mekibat, "at ipakisamak ne ing kayang tamnanan ubas karing aliwang makisamak a munye kaya king dake na king pupul king panaun a karampatan." Nganang Jesus karela, "E yu wari abasa ini king kasulatan, 'Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing malyaring batung panyuluk. Iti dapat ne ning Ginu at makapagmulala tatangalan.' Anya ngeni sasabian ku kekayu," ngana pang tinuglung Jesus, "aliwa na ikayu ing pagarian na ning Dios, nune retang bansang biasang papamunga." Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Matula da ko pung tatanggapan pasibayu king kekatamung pisamban. Welcome ko ngan pu. Pero e pa yari ing COVID, mimingat ta pa pu anggang papayagan ta na deng dakal a lulub keng pisamban pu. At mayap a abak mu rin pu karing tutuki king kekatamung live streaming. Nung apansin yu pu ing memasa keng mumunang pamamasa, ya ing Aurora Bituin Guanlao, ibat ya pa pu king Washington, D.C., USA. Parokyano tala pu reni, e la aliwang tau, kabalen tala. At tutuki la pu keng live streaming tamu, anya kayabe la pa pu keng pisamban tamu. So, asahan tamu pu ini, basta't mumunang Domingo, reng kabalen tamu karing aliwang bansa, ila pung mamasa karing first reading tamu. Na bengi pu, medyu mika problema mu, e ta ya ayalben ing memasa, i atsing Paulina Santos ning Guam. Okay. So, munta tamu pu keng Ebanghelyo. Ngana ning Ginu, migsalita ya karing makatua na ning balen. So, iti pung talimhaga para kekatamu yang makatua na ning parokya. At inggil ya pu nanu ing kuwentu na ning Ginu. Inggil ya keng makigabun at ding kasamak. Atin pung aliwang amanu keng Kapampangan, gagamitan tamu para kasamak. Nanu ita, pali e? Imbes na kasamak, nung nukarin pemambahala ne ing gabun na, para ibie na itang dake na keng mituldung panaun. Nanu ing aus tamu keng aliwang amanu keng Kapampangan, kareng kasamak? Very good. Katiwala. Binie ne, penibala ne ing gabun na karing katiwala. At ing katiwala, ibat ya pu keng nanung Kapampangan? Amanung Kapampangan? Nanu? Bali. Tiwala. Tiwala. Nanu na itang panguskus tang katawan, potang mipapawas tamu? A, tuwalya ita, aliwa pu ita, aliwa ita, tuwalya ita. Aliwa pu ita. So, ing pisasabian pu kening Ebanghelyo, tiwala. At nanung buri nang sabian nang makatuglung potang sabian dang pigkatiwala ne ing bandi na keka? Adua mu pung amanu, aduang kabaldugan, mumunan dili. Istung katiwala ka, aliwa ikang makibandi. pigkatiwala da mu keka. So, e me bandi. Datang ing oras, ibie mu ing para keng makibandi, at e mu ngan kukunan, uling e mu ne man talaga bandi. Katiwala ka mu. Deng pung matuang Hudiu, atin lang kasebian, ngara, ing asawa ku, ampo ring anak ku, e ko talaga bandi. Peparam na la ning Dios kanaku. So, datang ing aldo, ing kailangan kong subli king Apung Ginu. Bandi ring karelang asawa ampong anak. Datang ing panahun, isubli da la king Apung Ginu. O nanung lupang iyarap mu king Dios, potang subli mu la ring asawa mu, ring anak mu king Apung Ginu, bugbug saradu la, menuling la keng kandut, mengkai la keng sagap, keng palmura, dinagul la keng, karine ku na siguru. Anya pung malati kami, ala keng martilyu. Utus na keng tatang kung mandam martilyu ketang siping bale. Mapna mu pu reng siping bale, kompletu la gamit at maganaka la, agad da keng paraman. So, kaybat mi yang ginamit ing martilyu, pasubli neng tatang ku. Ngana kekami, bayu ye subli ing martilyu, linisan ye. Makarine, subli tayang lalaru at marinat ing martilyu. So, kuskusan mi ne pu kanita, pakinangan mi ya, dinan mi ya panglaru, bayang kikinang, saka mi ya subli. Atat ne katula ing makibandi. Makanyan mu naman pu kekatamu king bie. Pigkatiwala na la ning Dios ding anak tamu, ding asawa tamu. Datang ing panahun, talagang kailangan yung isubli kare, kang king Apung Ginu potang mate la. At pag maragul yung isubli yu lang melagu ampon metaba ding pigkatiwala na ning Dios kekayu. Amen? Atin pa pung metung kasabian king English ngana, e taya bandi ing yatu, andaman taya mu karing anak tamu. E taya bandi ing yatu, so e ta gagawan ing nanung buri tang gawan kaniti, andaman taya mu karing anak tamu. Pota-potang dagul la, ala nong ilug kawen, ala nong tanaman ukyatan, ala nong hangin, preskung hangin na langhapan ding anak tamu. Uling pepaburen taya. Kutnan yu pu ring makatua keni, sabian da kekayu, anyang minunang panahun, kening sapa tamu, makarakap lang parus-parus. Ima ku kanita, potang ala yang pamalengki, sali yang parus-parus, merakap king sapa, sabo na la, ilang ulam e. Ngeni, ala ta nang arakap parus-parus king sapa. Puru plastik ampong basura namu ing akakit tamu. Ala. Dati kanu keti betis, mitmung maragul na tanaman betis. Ukyatan da reng anak, gagamitan da reng mandukit. Ngeni ala, keni na pisamban ing ating tanaman betis. Ngana pin pu ning kanta na ning Asin. Ano ita? Wala ka bang napapansin sa ating kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Dinam taya mu pu karing anak tamu. Pota ala ta nang isubli karela nung didinatan taya. Ini. E ku pu aintindian, obat mipapate la ngeni keng Kongresu nung ninung speaker. Migsalita ing metung a congressman, ngana, "Kasuapangan mu yan. Misasamsaman la king pondu king kaban ning tipan." E ku pu aintindian obat akakalinuan da rening politiku tamu, pati na ing presidente, pati na reng senador, na ing posisyun da, e ya karela. Ing kaban ning tipan, e ya karela. Obat gigisanan de, balamu karela ya. Pigkatiwala tamu mu karela ing posisyun da. Datang ing panahun, kailangan lang mamie kwenta kekatamu. E na pagmaragul ning presidente, ba, 16 million la ring migboto kanaku, kanaku ini, dapat makiramdam. E da aintindian pu. Peparam taya mu, itamu, ing tiwala tamu karela. E de bandi. Magkaproblema pu potang e gana-gana, isipan tamu, bandi tamu. Pwede tang gawan ing buri tang gawan kareti, ali. Punta tamu pu ketang kaduang kabaldugan na ning tiwala. Tiwala buri nang sabian, ingatan me. Pigkatiwala da keka, so ingatan me. Bali pu neng mangasal ku, para neng kai sabian ku karela. Bayu da ko kasal, a nakarakal kutang, ika kurdapia, tatanggapan me i kurdapio, babie mu ing sarili mu kaya, ika kurdapio. Bali yu nga karela, metung ya buring sabian, detang dakal kung kutang kekayu, detang I do, I do, metung la buring sabian, at makanini ing buri dang sabian. Anti ikang babai, anti mung sasabian keng asawa mu kurdapio. Manibat ngeni, ala na kang intindian. Taba ka man, dagul ka man atyan, makalbu ka man, manuling ka man, ala kang dapat intindian, uling ingatan da ka. At makanyan mu naman sasabian na ning lalaki king babai, kurdapia, dagul ka man atyan, taba ka man, mayayat ka man, tumua ka man, ala kang dapat intindian, uling ingatan da ka. At keng konkreto, nanu buri nang sabian nita? Minsan pu, atin kung benendisyunan, metung babaing mete, ay, lalaki ya, ing mete. At ining asawa na, miasawa na la for more than 40 years. Kabang bibindisyunan keng lalaki, gaga neng gaga ing babai. Ay, talagang atnu pu ka-sweet, gaga neng gaga. Kaybat ke pung bininisyonan, kitnan ke ing babai. Kalugud ya pu yata king asawa yu, ngaku. Kaybat pigtapat na ning babai, ngana, opu Among, ngana, bali pu, kilub na ning 40 years pamiyabe ming miasawa. Ini pagmaragul ku. Ni minsan, e dinug pa gamat ing asawa ku kanaku. Ni minsan, e dinug pa gamat ing asawa ku kanaku. Makanyan neng iningat ning asawa na. Anya gagana ning babai, anyang mate ya ining lalaki. Minsan naman pu, ining babai yang mete. So, kaybat keng bendisyunan, ining lalaki, gagagaya naman. So, kitnan ke, nanung atatandanan mu wari keng asawa mu, ngaku kaya. Among, ngana, pagkalungkutan ku, malagad kung sasabian king asawa kung, "I love you." Pero anggang makanyan, ing asawa ku, e sinuku, e tinuknang ing lilingapan na ku at pagserbisyu na ku. Makanyan deng ingatan ing metung at metung. Bali pu, manintun kung masanting amanung Kapampangan kapalit ning tiwala. At ing pekamalapit a Kapampangan amanung aisip ku, wa pin ing mingat ka, Ingat kayu. Ta balamu metung yang malating panalangin na sana alang malilyari keka kabang dalan, na sana maging maganaka ya ing Dios keka at lingapan na ka. Para kanaku pu ita ing pekamalapit a Kapampangan, ingat tamu. Akwentu ku ne pu yata ini kekayu. Potang anyang mabie pa ima ku, balangkay pasyalan ke king bale mi, king Maligaya. At saguli mu, mangan ku, kumustan ke, kaybat na nita, muli na ku, kailangan kung mibalik king parokya. At potang lumual ku bale, tukyan-tukyan na kung ima ku. Kaybat bayu ku sake king saken ku, ngana, "Mingat ka, Itung. Mingat ka, Itung." Kaybat potang isipan nang ima kung e ku ne lalon, akit ko ring gamat na, bendisyunan na kung malati. "Ingat ka, Itung," ngana. At maniwala ku pu, retang amanung a reta, ilang panalangin nang ima ku. Ban kanita, miras ku king parokya. Maski makananu ku kabilis magmaneho, maski makananu ku kakaskasero, na alang malilyaring matsura kanaku. Amen. Amen. Mimingat ko pu. Manalangin ta ngeni king Ginu. Panalangin ta la reng dakal a taung pigkatiwala na ning Dios kekatamu. Reng familia tamu, ring anak tamu, ring asawa tamu, ring abe yu bale, ring kakaluguran tamu. E ta la pu bandi reni, pigkatiwala no ning Dios kekatamu. So manalangin tamu na sana saupan na katamu ning Ginung Dios, ingatan la, na sana saupan na katamu ning Dios, ing tuguran la. Yabe ta la pu karing panalangin tamu reng dakal a lagyu mebasa nandin, pati na pu reng intention da ring kekatamung tutuki king live streaming. Panalangin ta la mu naman pu ding kapatad tamung mag-birthday, i Ambu Lingan, Eddie Wow Manlutak, Ernesto Mendoza, Jekyll Manabat, Susing Soriano, Stephen Carl Soriano, Lee Ocampo, Imelda Simon, Aurora Mendoza, Marinel Santiago, Aimee de la Cruz, Ronald Reyes, Danica Aubrey Angeles, Carlito Paule, Jesus Tongol, Yolanda Tayag, Francisco Macalintal, Analisa Martin, at i Joed Ernest Evangelista. At para pu king kapasalamatan da ri Joe ampo i Beth Serrano, ing Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. Para pu king kapatad tamung masakit i Ernesto Mendoza, at para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Amado, Maria, Atalano, Concepcion, ampo i Geraldine Cruz. Tahimik ta la pung panalangin king Dios, pati na ring sarili tamung intention. Yabe ta la mu naman pu ding intensyon na ning memasa, i Atsing Aurora Bituin Guanlao at ding kayang familia. O Dios a Ibpa mi, parati mu sanang paganaka kekami, e gana-ganang atyu kekami, e misariling bandi, nune pigkatiwala mu kekami. Saupan mu ke pung ingatan la at bendisyunan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at ning keyang mabilug a Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun mi ning Ginu ming Jesucristo, bilang kapigaganakan kaya. Mananu na sang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan, yatad na kami king kaganapan ning kekaming pangayatbus, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. At datang ya, at datang, at datang, at datang. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami keka, anti ing pamamatawad sala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kababaluan, buri da ku pung pasalamatan keng kolekta tamu last Sunday, miras no pung 14,599 pesos. Deng kolekta tamu pu kareng misang Domingo. So, salamat pu kareti at mideposito na la para gastusan na pu ning parokya. Kaybat pu, atin misa pota king San Miguel alas 4 ning gatpanapun. Magumpisa na ku pung pupunta lulwal karing baryu-baryu. Laganasan ku ngan pu, once a month, magmisa tang baryu. So, pota pung gatpanapun, alas 4, king San Miguel ing misa. Atin la pung meeting kaybat na ning misang alas 9, renggang lectors, commentators, keni king BUB, ngeni pung Domingo ini. Kaybat keng Sabadu pu, October 10, ausan ku la renggang chapel coordinators para king meeting alas 10 ning abak, ken mu naman BUB. So, deta mu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Ing Fiesta Committee, magumpisa ne pung gagalo, reng proyektu da pu, umpisan do ngan ngening Oktubre. Mumunan dili kareting proyektu, ing palitan ya ing electrical, ing kuryenti keti pisamban. Nung apansin yu pu reng kuryenti, salasalungat la, maka-expose la, makatakut pu, pota bigla tang kapalyarian. So, ing mumuna da pung gawan, palitan la, maragul ya pung proyektu ini, palitan la renggang kuryenti keti pisamban, kaybat detang aliwa da pung pagawa king kilwal. So, pasalamatan tayu pu ing Fiesta Committee kaniting proyektu da. At, ya, detang aliwa pu, saka ku na la i-announce. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing taung pigkatiwala ning Dios kekatamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Francisco, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. Assignment taya pung makatua karing sese tamu. Agad yu pung pulisan king tualya ring anak yu, potang mipapawas la, kaybat agad yung palitan t-shirt. Anggang matua nong damulag, gawan yu ita para karela. Okay? Kaybat e yu pu kakamuanan deng katubale yu. Ita mu pu, dakal pung salamat. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Deta pung bisang makipagalmusal kekami, atin tang kape ampong tinape keni, sadya na pung Eddie Wow. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. E na ko pu papalakpak, bawal na. Okay, salamat pu. Good morning. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.